Yağmur yağıyor. Şakır şakır. Ülkü kızı camdan bakıyor. Bu nasıl bir yağmur? Babişko bak. Babişkosu bak nasıl yağıyor. Bak. Sıcaklar da Oo. ısıtıyor. Sinek çiçekler ıslandı be. Bak. Her yer ıslanıyor. Bak. Yerler de ıslandı. Yerler yıkandı. Arabayı yıkıyor bak. Neresi bak? Altlar da ıslanıyor. Ne de uzun fırçası varmış. Neresi bak? Bakayım. Altlar da ıslanıyor. Neydi ıslanıyor? Bak. Tatlısı ıslanıyor. Kaktüsüm de ıslanıyor. Bak. İki tatlı da ıslanıyor. Evet. Sulandı kaktüsler. Bak. İki de kaktüs uydu. Yağmur da yine. Evet kızım. Hatta korkuyordu bir de. Ama ben de bakmadan ki. Ama benim yağmurum var. Evet kuşlar da ıslanıyor. Hatta da şimdi gidiyor. Ama biz sözü etmez ki. Ama benim yağmurum var. İstenmedi. Korkuyor bitsin diyeyim. Onu iyi ki temizlemişim ya. Vallahi bu yağmur işte böyle bir yağmurda akardı. Dur bakayım Semih'in odasında da akan yer vardı. Orası akıyor mu? Baba tabii. Yok. Bakan bir yer yok. Akan bir yer yok. Şuradan da akıyordu geçenki yağmurda. Buradan da yok. Güzel yapmışsın, ellerine sağlık. Ama biz buradan nasıl çıkar ki? Ama biz buradan niye çıktık ama? Biz de sıkıştık. Bunlar da benim kızımın oyuncakları. Böyle bunlar da sallanıyor. Dönüyor. Nedense şimdi bana bak. Bakayım kızım sana. Nasıl döndün ya? Dur, istediğini yapamadı. Önce onları bükecek bükecek, sonra bırakacak. Tabii ki. Ay, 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 ay. Sen çok oynuyor. Şimdi sıra burada. Tarzan gelecek şimdi. 2, 3. Olamadı. Yapmadı onu. Sen Tarzan gibi sallanıyordun onda. Bunları makine yaptım. Su da vardı onların içinde. Sos. Ne yapacağız? Çok kirliydiler. Temizlenmişler biraz. Lazım oluyor onlar. Tabii, çok da.
Karnımız acıktı. Yağmurlu günde yemek yiyoruz. Ay maşallah benim kızıma bu kadar makarna yemeyecekmiş o ya. Ama baby girl. Yağmur durdu. Sıkıldık. Ben uyuyorum, uyanıyorum, uyuyorum, uyanıyorum. Kendime hele bir çay dökeyim. Ah parmağımı sıkıştırdım. Ama baby girl. Sadece bu Sprite'larda şey varmış ya. İnternete yolluyormuşsun, şifre varmış. Ha, sigara babişko. Ne diyor? Çay da mis gibi olmuş ya, ellerine sağlık. Makarna sıcak mıymış kızım? Oh. Evet, küçük bir. Ama beğenmedim. Havuç çekeceğim. Allah ne verdiyse saksıma. Gidiyoruz havuç çekmeye. Ay. Evet. Bursa'da akşam oldu. Sıkıcı bir günün ardından Allah ne verdiyse saksıma bu havucu da iliştiriveriyorum. Bir bakıyormuşsunuz kocaman bir havuç oluyormuş. Havuç mu derdi soruyor nene? Bak havuç ektim oraya. Havuç. Evet. Anne. Sen yersin değil mi havucu? Aferin benim kızıma. Dikkatli ol. Tabiler kurudu mu? Ben sebzeliği yıkadım taktım. Takımlarını topla. Yaramaz çocuk. Sürekli evleri dağıtıyorsun. Canı sıkıldıkça sepeti indiriyor, bir yerleri karıştırıyor duruyor. Anne ya. Kalk! Oyuncaklarını topla Salih. Kızım baba toplamıyor mu oyuncaklarını? Gel bak Ülkü, bak dağıtmış sepetini. Bak sen nasıl topluyorsun. Aferin kızıma. Bir tane oyuncak yok yerde, bak kızıma. O oynuyor, topluyor benim kızım. Gel. Şimdi bir şey mi karıştırıyor? Gel babanın oyuncaklarına bak. Bak gel. Babanın oyuncaklarına bak. Git söyle. Babası, tamam mı? Dakikayı topla. Hemen de. Yardım eder misin bana? Sen topla. Bana yardım eder misin? Sen dağıttın, sen topla. Ben topla. Çok ayıp de. Hayır vurmuyor. Vurmak yok. Biz sana vuruyoruz mu? Baba sana vurmuyor. Sen niye babaya vuruyorsun? Tamam ondaki ayı topla. Ondaki ayı topla. Tamam, toplayacakmış. Dur bardağı koyalım. Olay mı var orada? Ne var orada? Ne yapıyorsunuz? Aha, olay var. Aa, Ülkü ne yapıyorsunuz? Ev mi yapıyorsunuz? Şunu deliğe sok. Anne sok. Hangine? Birine sok işte. Beyaz olduğunu. Çadır yapıyormuşuz. Sen çıkar. Ülkünün. Sana yasak. Melis. Ben de girebilirim ki bunun içine.
Ben kodamanım biliyorum ama ben de girebilirim. Çadır da kodaman. Böyle oynayayım mı babası? Ha? Olur. Bebek kedi. Oyaymış. Biz şimdi abimize gidiyoruz. Tamam. Tamam. Süper. Süper mi? Sandalye maması. Sandalye maması. Baba sen. Sandalye maması. Ülkü sandalye maması. İnanmıyorum Ülkü, ne kadar güzel yapmışsın. Yusuf. İnanmıyorum Yusuf. Çok güzel oldu kızımın çadırı. Saklandım Ülkü'den. Bakayım beni görünce ne yapacak? Yere serecek aşkım onu. Kızım babaannen girmiş içeri bile. Hani yasaktı benim buraya girmem. Ben de diyeceğim bak. Yorgan da serecekmişiz. Babaya yardım edeyim çıkayım hadi. Hadi buranın içine düz bakalım şimdi kızım oyuncaklarından. İki tane de koruma koyduk kapıya. Ülkü nasıl olmuş? Göster eline. Ülkü bak. Süper. Bugün çok sıkıcıydı benim için. Bir 3-4 kere yattım, kalktım, uyudum, uyandım. Kimseden aldığım oyuncaklarım böyle. Ay. Ankara'daki Gimsa'dan aldım bunları buraya koymak için. Bu taşları da ben yaptım. Denizden topladığım taşlar. Bugün 1400-568. kahve. Tabii ki şakadan 3. kahvem bu benim. İyi de o işler öyle olmuyor işte. Hangi kafayla aldıysa bunu hoşuma gitti ama. Yeni tripodum. Çiçeklerimi de göstereyim. Disko ışıklarıyla geliyor benim kızım. Oo, 5 kilo yağımız var. 5 kilo viski aldım. Hoş geldin kızım. Ne aldın? Şoktan. Baba da çok da şoka giderdi ya. Migros'a gitmiş baba. Baba da çok giderdi ya şoka. Ben de koyuyorum ama. Yoruldun mu? Çok yorulmuş kızım. Baba yürüttü mü seni? Evet çok. Ama enerjini atmışsın. Ne güzel olmuş. Ama ben de beni de buraya yüksek attı. He, neler aldınız?
Anasına küsmüş çadırda yatan olan. Ama şeker olan. Yandım şeker olan. Telefonun kamerasına başımız beraber. Nenesi. Babam bana küsmüş çadırda yatıyormuş. Dur kızım kamerayı o yere çeviremiyorum. Orası müsait değil. Sen de mi babanla yatacaksın? Babaannesine küsmüş çadırda yatan ülkü. Hadi Bursa'dan iyi geceler.